थांनाय तालचेर तालचिरंबुई सिगरि सफरक clay telemura bukhastini mungya kami amseni umor bisi chibani shikli boslongno amseni shiklarok sarbrum romphrewi tongmani obahano koksel jamung padimno gidingai kebno shaki hamya angnai hini shikri wi tongmani puila bukhak buri mungsa khokhengya tongmani padimno gidingai fiaba paithago nokni borokni moklok klaikha aboni bisingo saimanka burini ogo cheraibo ungjak nokni borok dofrokapno padimotei saimana thangke buri khokhenggerika tei padimong serai serai ke sawirika padimong serai serai ke samani bisingtei burini nokni borokni bukhaktei mungya thanao simuni bisingtei koksel jamani aboni bisingtei no naimathangrok rotumungo ongkhori padimong bai kringjak khorokbrwi siklano romkha borok ongkha judis tripura umor bisi teacher talendro tripura umor bisi neji torun kumar umor bisi chiko tei khoroksa sikla boslo padimong no kitingi belaino tongplajak amsayo koktumno semanka mungya kami thanani telemura thanao tubuka mungsa sitra padimong patiani okongno wansugui padimong no kitingi padimong bai kringjak nokrak majradani sanmung boka samarok jaka